Heta akungeni mpfula nhleni heta loko mi ni tekela nhlokweni mfundhisi yi kwe mpfula hambi mi nga xaveli i ndlala na swi twisisi ni kombela a poem kusuka ka poem President Benny Mayengani na Cynthia va vulavula loko ku heta poem na phinda futhi ni loko poem yi hela Cynthia na President Benny Mayengani va tala mahlweni va vulavula ivi misisi ya Man City ya ivekeriwa mali Mamba loyi ka oh sorry mfundhisi mbari mboy wi yiko yin'wina mbulabula hi Cynthia se na mina ni ri Cynthia se moni xincha mani President Benny Mayengani mani baloyi na Mr. Baloyi loko poem yi hela va ta vulavula TJ Niniki ni mi jikisanya nani Masingita poem Masingita ya Masingita sini kamfundisa shishutela ko Aria intombi ya Mutsonga leyi n'waxivamila makhuta wa madapula lela tsundzuka n'wana hi ku heta a ku yo n'wananga vito Masingita lawa ya tsuvulaka ni misisi hi vutshila Mutsonga wo chava ku tsongola swa van'wana vanhu mburi ya ku vaka mabomisa ndhavuko wa Vatsonga. Ndzi pfumeleleni ndzi mi hlayela xiphato lexi kongomisiweke eka manana na tatana Baloyi. Aria mikulungwane ntsumi yi nghenile endyangwini wa ka Baloyi yi va katekisa hi xibye lexi tiyeke bya nsimbi ya mayini xibye xa vutomi vutlhari ni vutivi xona lexi eka xona ku nga ta mila marhavi yo tala ya ka Baloyi xona lexi eka xona ndyangu wa ka Baloyi wu nga ta kota ku andza wu ndlandlamuka wu nava bya n'wembe va katekisiwile hi nhwana va ka hina Mburi Tshenzhe